Дьон-сэргэ олорор условиятын тупсарыыга государствоттан араас хайысхалаах көмө оҥоһуллар. Биир оннук харчынан өйөбүл хотугу улуустартан уонна онно тэҥнээх сиртэн республика тас өттүгэр барар дьоҥҥо ананар. Ол курдук бу сылга бу хайысханан 174 мөлүйүөннээх федеральнай үбүлээһин оҥоһулунна. Салгыы биһиги корреспондеммыт материалыгар көрүҥ. Эр саас уҕараабат эрчимэ итиэннэ комсомол көхтөөх үлэтэ Захаркиннары ыраах Аллайыаха улууһугар күннээх Алма-Ата куораттан сирдээбитэ. Ол 1972 сыллаахха этэ сити кэмтэн ыла Александр Захаркин аэронавигацияҕа 42 сыл үлэлээн, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Аҕа баһылык кырдьар сааһыгар төрүт дойдутугар төннөөрү 2002 сыллаахха кэргэнинээн дьиэ сертификатын ыларга уочаракка тураллар. До сих пор ждем этот сертификат. Ну, вроде в этом году пообещали, все документы оформлены и отправлены. Хоту улуустан уонна онно тэҥнээх сиртэн республика тас өттүгэр көһөн барбыт дьон дьиэ былырыын федеральнай үбүлээһинтэн 164 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Маныаха харчынан көмөнү 90 дьиэ кэргэн ылан, сүнньүнэн Москва уобалаһыгар Новосибирскай диэки олохсуйбуттар. Онтон дьиэ сертификатын ылыыга билиҥҥи туругунан 11 тыһыынчаттан тахса ыал уочаракка суруттарбыт. Ыраах Дьааҥы улууһа туһааннаах программаҕа эмиэ кыттыһан Испииһэккэ 521 киһи баар. Бу 2011 сылтан бу 13 сылга дылы биһиги оройуоммутугар уопсайа чодон икки сертификат бэрилиннэ. Бу дьон үксэ бу хотугу биһиги оройуоммутуттан көһөн бардылар. Кинилэр барбыт ыалаттар дьиэлэрин туттардылар. Сокуон хараҕар сөп түбэһиннэрэн субсидияны түҥэтиигэ уочарат түөрт көрүҥэ олохтоммут. Биир бастакынан сертификаты маҥнайгы уонна иккис группалаах доруобуйаларынан хааччахтаах дьон итиэннэ төрүөхтэриттэн инбэлииттэр ылыахтаахтар. Салгыы бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор кырдьаҕастарга бэриллэр. Ол гынан баран манна кэккэ ирдэбиллээх. 92 сылга дылы кэлээһин баар буолуохтаах уонна Үлэ ыстааһа 15 сыл бу хотугу оройуоннарга. Биир ирдэбилинэн буолар бу Россия атын регионнарыгар дьиэтэ суох буолуохтаах. Субсидия кээмэйэ ыал хас киһилээҕиттэн итиэннэ дьиэ биир квадратнай миэтэрэтин сыанатыттан быһаччы оруоллаах. Ону тэҥэ уочаракка суруттарбыт киһи хоту сиргэ төһө уһуннук үлэлээбитэ учуоттанар. Онон быһа барыллаан харчынан төлөбүр кээмэйэ 1 800 000-ҕа тэҥнэһэр. Бу сертификат ылааһыҥҥа учет олохтоох дьаһалталарынан ыытыллар. Ол курдук дьоннор заявлениеларын муниципальнай оройуон дьаһалтатыгар биэрэллэр. Уонна ол первой статьяҕа көрүллүбүт ирдэбиллэргэ ирдиир буоллахтарына кинилэр учуокка ылыллаллар. Хоту улуустан соҕуруу сиргэ көһөн барар дьон дьыалаларыгар көмө харчы кээмэйэ эһиил икки бүк курдук эбиллэн 307 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһиэҕэ. Онуоха кулун тутар ыйга Саха Республикатын правительствотын дьаһала тахсан, Федеральнай үбүлээһинтэн 30 бырыһыана бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор кырдьаҕастарга түҥэтиллиэҕэ. Онон эһиил биэһинтэн тахса аҕам саастаах киһи күүтүүлээх сертификатын ылара сабаҕаланар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Анна Слепцова, Владимир Копырин, Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Аллайыаха, Дьааҥы, Дьокуускай.